Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena pada pagi ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang, kesempatan untuk mendalami selok-belok agama yang akan kita isi dengan tafsir surat Al-Baqarah dari ayat 30 hingga ayat 34. Sungguh banyak pengajaran yang akan dapat kita ambil dari ayat-ayat ini. Walaupun 5 ayat. Ayat 30, 31, 32, 33, 34. Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada kita bahwa Dia pernah mengatakan kepada para malaikat bahwa Dia, yakni Allah, bercadang mencipta Adam. Disebut lagi tugas Adam sebagai khalifah Allah di atas muka bumi. Kemudian malaikat bertanya, mengapa engkau, ya Allah, mencipta Adam sedangkan penghuni bumi suka membuat kerosakan dan pertumpahan darah, sedangkan kami senantiasa bertasbih memujimu? Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu. Lalu semua makhluk di langit setelah Adam dicipta supaya sujud kepada Adam. Apa makna sujud? Bukankah sujud itu mesti kepada Allah? Nanti kita akan jelaskan. Semuanya sujud kecuali iblis. Dari mana asal usul iblis? Apakah dari malaikat atau dari jin? Semua itu akan kita dedahkan pada pagi ini, insya-Allah. Tolong para jamaah beri tumpuan, konsentrasi. Dalam masa 1 jam ini, kita akan bahas semua perkara itu. Okey, karena ayat dan terjemahan harfiahnya nanti akan diulang balik, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Nah, sebagai mukaddimah, pada ayat-ayat yang lalu Allah telah mengingatkan manusia pada nikmat yang telah dilimpahkannya kepada mereka. Antara lain Allah telah berfirman, Dia, yakni Allah, telah menciptakan
apa saja di atas muka bumi ini untuk manusia. Dan ayat itulah dijadikan dasar oleh setengah ulama bahwa asal usul hukum muamalat, makan, minum, pakaian, jual beli dan lain-lain adalah boleh pada asalnya. Kecuali bila datang larangan dari Allah dan Rasul, baru tak boleh. Ini satu nikmat yang wajib kita syukuri. Allah berfirman bahwa Dia telah mencipta apa saja yang ada di atas muka bumi ini adalah untuk manusia. Jadi hukum asalnya segala yang ada di atas muka bumi ini adalah boleh. Kecuali jika datang hukum larangannya. Ustaz pernah sebut minggu lalu perbezaan kaedah muamalat dengan kaedah ibadat sangat berbeza macam siang dan malam. Ustaz dah jelaskan. Asal usul ibadat adalah dilarang kecuali apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Oleh sebab itu, tidak buat salat sunat ke, tidak buat puasa sunat ke, tidak buat ini dan itu, mesti ada dalil. Itu sebabnya pagi ini Ustaz jawab secara ringkas ketika ditanya, Pak Ustaz, bila menjelang Ramadan ini banyak yang pungut bayaran masjid-masjid, kononnya untuk tahlil, untuk baca Quran oleh hafiz-hafiz, untuk dihadiahkan kepada arwah ibu bapa kaum kerabat yang telah meninggal dunia. Bagaimana pandangan Pak Uday? Ustaz jawab ringkas saja. Tak perlu terlalu detail. Segala suruhan yang tidak datang dalilnya dari Nabi, tak bawa hadisnya yang sahih, abaikan saja. Tak perlu ditanya sebenarnya. Apa saja arahan-arahan, bila tak bawakan dalil dari Quran atau hadis Nabi, dan hadis pula mesti derjatnya sahih, abaikan saja. Tak payah tanyalah. Banyak lagi yang perlu kita fikirkan. Tidak melayan pertanyaan-pertanyaan seumpama itu. Buang masa saja. Dan amalkan yang ada dalil pun tak teramalkan. Ini pula suka menyibukkan diri dengan hal-hal yang tidak ada dalil. Sedangkan kematian boleh datang anytime. Okey. Nah, hadirin dan hadirat. Kemudian pada ayat berikutnya, setelah kita disuruh mensyukuri segala nikmat Allah, apa kata Allah? Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan pula nikmat yang jauh lebih besar yang wajib disyukuri oleh semua keturunan Nabi Adam. Apa dia nikmat yang lebih besar? Nikmat yang Allah angkat kita, anak cucu Adam, sebagai khalifahnya di atas muka bumi. Khalifah maknanya pengganti Allah. Itu sebabnya Khalifah Ar-Rashidin, semuanya mereka keempat-empatnya adalah pengganti Rasulullah. Khalifah diambil daripada kata khalafa, belakangan, yang menyusul. Manusia dijadikan oleh Allah sebagai khalifahnya di atas muka bumi, yaitu Allah percayakan manusia untuk mengurus, mentadbir bumi. Lalu Allah berfirman, ini ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah.
terjemahan harfiahnya, ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat. Allah beritahu malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di atas muka bumi. Allah maklumkan kepada malaikat, cadangannya mencipta seorang yang akan menjadi khalifahnya di atas muka bumi. Maksudnya, katakan wahai Muhammad kepada kaummu perkataan Allah kepada para malaikat sebelum dia mencipta Adam. Sesungguhnya aku, yakni Allah, hendak menjadikan seorang khalifah di atas muka bumi, yakni Adam, sebagai pengganti jenis lain, yakni makhluk jin yang pernah wujud sebelumnya di muka bumi ini. Mereka telah banyak membuat kebinasaan dan pertumpahan darah di atasnya. Rupanya bumi ini sebelum dihuni oleh Adam, manusia pertama, bumi telah ada penghuninya, yaitu dari makhluk jin. Jangan dikira penghuni bumi pertama adalah manusia. No. Nanti kita akan sebut dalil-dalilnya. Allah Subhanahu wa taala juga menyebut pada ayat yang lain perkara yang sama. Wa huwal ladzi ja'alakum khalaifal ard. Dialah yang menjadikan kamu penguasa-penguasa di bumi. Khalifah itu singular, mufrad, pluralnya, jamaknya khalaif. Sebab bukan hanya Nabi Adam saja sebagai khalifah, tapi semua zuriat Nabi Adam dari kalangan manusia, semuanya adalah khalifah-khalifah Allah di atas muka bumi. Menurut pengarang tafsir Adwa'ul Bayan, kata khalifah di dalam ayat di atas, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, membawa dua maksud. Yang pertama dengan maksud Nabi Adam, karena beliaulah manusia pertama yang menjadi khalifah Allah di muka bumi. Makna kedua, khalifah dengan makna jama', yakni khalifah dengan makna khalaif, yakni pengganti-pengganti. Ini adalah pandangan Imam Ibnu Katsir. Jadi maksudnya bukan hanya Adam seorang saja sebagai khalifah di muka bumi, tapi semua zuriat dan keturunannya hingga hari kiamat untuk mengurus bumi. Ini adalah satu nikmat yang luar biasa. Oleh sebab itu, apabila seseorang mendapat kepercayaan menjadi penguasa di atas muka bumi, tadbir, urus bumi dengan baik, jangan salah gunakan kuasa. Sebab Allah yang bagi. Allah berfirman dalam banyak ayat, tu'til mulka man tasha. Allah mendatangkan atau memberi kerajaan kepada siapa yang dia kehendaki. Wa tu'izzu man tasha. Dialah Allah yang memuliakan siapa yang dia kehendaki. Wa tuzillu man tasha. Dan Allah pula lah yang menghina dan merendahkan atau mencabut kuasa dari seseorang. Sebagaimana Allah cabut kuasa dari Namrud, raja zalim di zaman Nabi Ibrahim, Allah cabut kuasa daripada Fir'aun, raja zalim di zaman Nabi Musa. Itu semuanya kerja Allah. Menurut Imam Al-Qurtubi, ayat inilah yang menjadi asas atau dasar untuk kewajiban
mengangkat imam. Ustaz ulang, ayat inilah, ayat 30 ini, bahwa Allah jadikan manusia untuk jadi khalifahnya di atas muka bumi. Ayat ini dijadikan dasar atau asas kewajiban mengangkat pemimpin. Kita mesti ada pemimpin. Tak salah pemimpin untuk suatu negara, tak salah pemimpin untuk satu daerah yang namanya MB, tak salah pemimpin yang dalam skala kecil namanya kampung, iaitu penghulu atau kepala desa. Ketika kita bepergian, 3 orang umpamanya, atau 2 orang, Islam galakkan supaya salah seorang daripada 2 atau 3 orang itu hendaklah kita angkat sebagai leader. Begitu dalam Islam. Ketua. Barangkali kita biasa kalau ada rombongan haji, 1 orang, rombongan 20 orang ke 50 orang, kita panggil sebagai Amirul Hajj, iaitu ketua haji kita dalam rombongan itu. Itu dia maksudnya. Kita teruskan dengan ayat berikut. Begitu mendengar cadangan Allah mencipta makhluknya di atas muka bumi sebagai khalifah, malaikat bertanya, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mereka, yakni malaikat berkata, mengapa engkau hendak menjadikan khalifah di muka bumi orang-orang yang akan membuat kerosakan padanya dan menumpahkan darah, padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji engkau dan mensucikan engkau. Kata para ulama, ini pertanyaan malaikat ini bukan mengandung makna bantahan, ya. Sebab malaikat tak pernah membantah. Mereka taat senantiasa. Tapi pertanyaan di sini nih, malaikat ingin tahu apa rahasia, apa hikmah di balik penciptaan Adam. Pertanyaan itu wajar-wajar saja. Sebab malaikat pun tak tahu perkara gaib. Nah, bila ditanya pula, mengapa malaikat bertanya, untuk apa kau cipta makhlukmu di atas muka bumi yang hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Nah, bahagian ini menunjukkan bahawa malaikat sudah tahu bahawa tabiat penghuni bumi memang suka membuat kerosakan dan pertumpahan darah, sebab malaikat bercakap berdasarkan pengalaman. Pengalaman apa, Pak Ustaz? Karena bumi sebelum Adam dicipta sudah ada penghuni, yaitu jin. Dan tabiat jin ini suka membuat kerosakan. Jadi pertanyaan Jibril atau malaikat wajar-wajar saja. Bukan bermakna mereka mendakwa mereka tahu perkara gaib. Adam belum lagi dicipta, dia sudah tahu apa kerja anak cucu Adam. Bukan bermakna dia tahu perkara gaib, tapi dia cakap berdasarkan pengalamannya. Sebab Allah Subhanahu wa taala
Dalam ayat yang lain menyebut, begitu kedurhakaan berlaku di atas muka bumi dari kalangan jin, lalu Allah utus malaikat dari langit supaya bunuh mereka yang jahat. Dibawa mereka ke suatu pulau. Dan ketua jin-jin itu disandra, dipenjara di langit. Nah, di sini nanti bermulanya cerita ketika di langit malaikat disuruh sujud pada Adam. Termasuk iblis ada di sana. Ada di langit. Karena dia ketua dari jin-jin yang durhaka. Dibawa ke langit. Disandra, dipenjara. Ketika itu Adam selesai dicipta, usjudu li Adama fasajadu illa iblis. Semua makhluk di langit sujud kepada Adam kecuali iblis. Jadi iblis itu bukan malaikat. Dia berasal dari bumi. Yes. Itu tafsiran yang benar. Ini yang Ustaz katakan. Dalam 5 ayat ini penuh dengan ilmu yang perlu kita ketahui untuk kita bina akidah kita. Berapa banyak orang yang masih lagi mendakwa kononnya iblis itu berasal dari malaikat, bukan orang awam. Ada segelintir daripada ustaz-ustaz pun bercakap di radio, bercakap di televisyen mengatakan bahwa iblis berasal dari malaikat. No. Nanti kita akan jelaskan. Jadi sekali lagi, malaikat bertanya itu adalah tentang hikmah, apa rahasianya Adam dicipta sebagai penghuni bumi yang kelak hanya akan membuat kerosakan. Para malaikat mengetahui bahawa penghuni bumi suka membuat kerosakan bukan karena mereka mendakwa mereka tahu perkara ghaib, tetapi mereka bercakap berdasarkan pengalaman. Yes, itu dia poin penting. Lalu apa kata Allah? Mendengar pertanyaan malaikat, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Lalu Allah berkata, sesungguhnya aku tahu apa yang kamu orang tidak tahu. Itu jawaban Allah. Maksudnya hanya aku sajalah, kata Allah, yang mengetahui secara terperinci hikmah penciptaan mereka. Ayat berikutnya, lihat muka surat 92. Muka surat 92. Allah berfirman pada ayat yang ke-31. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Terjemahan harfiahnya. Dan dia mengajarkan kepada Adam nama-nama benda-benda seluruhnya. Allah ajar pada Adam semua nama-nama. Al-asma' kullaha. Allah ajar. Kemudian Allah cabar malaikat. Allah kemukakan pada malaikat. Tolong kamu, hai malaikat, beritahu apa yang aku telah ajar pada Adam. Sekiranya dakwaanmu itu adalah benar. Allah cabar. Ustaz bacakan saja secara bebas.
Makna semua nama-nama ini, semua perkataan. Gunung ke, laut ke, udara ke, kayu ke, batu ke, bulan ke, bintang ke, matahari. Pokoknya semua nama-nama Allah ajar pada Adam. Semua nama-nama. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Kemudian Allah cabar malaikat. Tolong kamu beritahu semua nama-nama yang telah aku ajar pada Adam. Kalau benar dakwaanmu bahwa mencipta Adam ini hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah saja. Allah cabar. In kuntum sadiqin, sekiranya kamu memang orang-orang yang benar. Menurut Hasan dan Al-Qatadah, aku tidak menjadikan makhluk melainkan kononnya kamu lebih mengetahui tentangnya, wahai malaikat. Oleh sebab itu, coba kamu sebut nama-nama semua benda-benda jika kamu memang benar. Dan menurut As-Suda, maknanya sesungguhnya anak cucu Adam akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah di muka bumi. Jika benar dakwaan kamu, khabarkan kepadaku semua nama-nama benda itu. Nah, sedikit penjelasan. Ustaz tidak sebut di sini sebab terlalu panjang. Tapi ini mustahak. Allah Subhanahu wa taala beritahu Adam semua nama-nama melalui perantaraan atau tidak? Sebab semua malaikat nanti akan jawab, la ilma lana. Maha suci engkau ya Allah, kami tak tahu. Itu sebabnya kata para ulama, dalam hal ini Adam diberitahu oleh Allah directly tanpa perantaraan. Oh, kalau begitu Ustaz, Allah Subhanahu wa taala beritahu pada Adam directly? Yes. Tidakkah itu bercanggah dengan keyakinan kita bahawa yang boleh bercakap dengan Allah hanya Nabi Musa sehingga mendapat gelaran Kalimullah? Orang yang boleh bercakap directly dengan Allah, boleh berinteraksi dengan Allah, Nabi Musa. Jawabnya betul. Nabi Musa mendapat gelaran Kalimullah, boleh bercakap directly dengan Allah, berinteraksi dengan Allah. Tapi untuk seketika, bukan senantiasa. Nabi Musa setelah diangkat menjadi rasul senantiasa bercakap dengan Allah directly, tanpa perantaraan. Itu sebabnya beliau mendapat gelaran Kalimullah. Tetapi untuk Nabi Adam, demikian juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah juga pernah bercakap directly tanpa perantaraan. Nabi Adam diajar oleh Allah semua nama-nama tanpa perantaraan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat arahan agar melaksanakan salat ketika Mi'raj juga secara langsung daripada Allah. Untuk seketika itu,
Apa sebab? Malaikat Jibril, malaikat pengiring Nabi ketika Mi'raj, hanya sampai di Sidratul Muntaha saja. Sedangkan Nabi naik ke tempat yang lebih tinggi, dijemput oleh awan tanpa malaikat. Lalu di sana, ketika bertemu dengan Allah, Allah beri arahan supaya melakukan salat 50 waktu dalam sehari pada asalnya. Kemudian dapat keringanan. Apakah Allah beri arahan itu melalui malaikat Jibril? No. Kata ulama akidah, Nabi mendapat arahan directly daripada Allah. Jadi ada dua Nabi yang juga pernah bercakap dengan Allah directly, yaitu Nabi Muhammad ketika Mi'raj dan Nabi Adam ketika diajar semua nama-nama tadi. Yes. Itu yang Ustaz maksudkan, Ustaz tidak tulis. Kemudian apa jawaban malaikat ketika dicabar oleh Allah? Ini ayatnya. Qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mereka, yakni malaikat menjawab, Maha suci Engkau ya Allah. Tidak ada yang kami ketahui selain daripada apa yang telah Engkau ajarkan pada kami. Nama-nama yang Engkau suruh kami sebut, Engkau hanya ajar pada Adam. Kami tak tahu ya Allah. Maha suci Engkau ya Allah. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Ini jawaban para malaikat yang mereka tidak tahu. Ayat ini lagi-lagi mengandung pengajaran. Ayat ini mengandung pengajaran bahawa kita sepatutnya mengatakan Allah yang lebih mengetahui. Wallahu a'lam. Jika kita ditanya tentang perkara yang kita tidak mengetahui jawabannya, sebab yang mengetahui perkara gaib hanya Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak pertanyaan yang diajukan kepada Ustaz. Pak Ustaz, Ustaz Anu tu, Habib Anu tu mengatakan bila baca salawat ini murah rezeki. Bila baca ayat ini ganjarannya. Bila baca ayat ini terlepas daripada azab kubur. Tanpa membawa sedikit dalil pun dari Quran dan hadis Nabi. Perkara gaib termasuk urusan akidah. Sumber akidah dua saja, Quran dan Sunnah. Sebabnya gaib terbagi dua, ada gaib hakiki, tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah, seperti bila kiamat akan terjadi, bila kita akan mati. Itu gaib hakiki. Satu lagi gaib idafi. Idafi maknanya tambahan, gaib tambahan. Hanya diketahui oleh para rasul. Sebab mereka terima wahyu. Sebagaimana firman Allah, "Manirtada min rasul." Allah akan bagi segelintir perkara-perkara gaib kepada orang-orang yang Allah redai dari kalangan rasul. Disebut rasul. Allah tidak sebut.
Manir tada min bomo, manir tada min dukun, manir tada min tukang tilik tenung, manir tada min wali, manir tada min habib, manir tada min ulama. Allah tak sebut. Allah juga akan bagi kepada orang-orang yang Allah redai dari dukun. Allah juga akan bagi perkara gaib dari kalangan orang-orang yang diredai, dari kalangan wali, dari kalangan habib, dari kalangan ulama, dari kalangan ustaz. No. Allah hanya sebut manir tada min rasul. Itu sebabnya kata Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Lancar ketika meniti siratal mustaqim. Betul tak itu perkara gaib? Hadis sahih datangnya dari Nabi. Terima. Ustaz pun heran. Banyak jemaah yang bertanya, Ustaz Anu kata ini. Tanpa membawa dalil dari Quran atau hadis Nabi, tolong abaikan saja. Malah jangan ditanya. Kalau tidak tanya pun, tanya pada ustaz berkenaan. Dari mana dia tahu perkara itu? Sedangkan itu perkara gaib. Fadilat ini, fadilat itu, semuanya perkara gaib. Itu sebabnya kata Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya, hadis-hadis yang paling banyak dipalsukan adalah justru hadis-hadis yang berkaitan dengan fadilat. Baca ini dapat ini, baca ini dapat ini, baca ini dapat ini. Kita tak nafikan. Memang ada. Membaca surat Al-Ikhlas sekali seperti membaca sepertiga Al-Quran. Hadis sahih. Siapa membaca Qul ya ayyuhal kafirun sama dengan membaca seperempat Al-Quran. Siapa membaca surat Zalzalah seolah-olah dia membaca setengah Al-Quran. Yes, itu ada hadisnya. Siapa membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumaat, niscaya dia akan dilindungi oleh Allah daripada godaan Dajjal, terutama 10 ayat pertama atau 10 ayat yang terakhir. Itu sebabnya nasihat Ustaz, bila seseorang menyampaikan fadilat sesuatu tanpa mendatangkan hadis yang sahih, tolong abaikan saja. Kalau tidak tanya kepada ustaz berkenaan. Letih kita mencari. Nak menjawab. Tak payah. Ingat pesan Imam Al-Ghazali. Ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang secara pasti, sahih, dalilnya kuat. Sungguh banyak. Yang sudah pasti, dalilnya ada dari Nabi, amalan-amalan tertentu, fadilat-fadilat tertentu, sangat banyak. Bila yang itu saja mau diamalkan, tak teramalkan, ini yang ditanya yang tak ada dalil. Buang masa saja. Ingat, hadirin dan hadirat, kita ni dah kesuntukan masa. Apalagi yang sudah umur 70 lebih ini. Ada 80. Hatta yang baru umur 40 tahun pun, jangan buat perkara-perkara yang tak ada dalil. Sebab kematian boleh datang tak kira berapa umur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Itu sebabnya kita, termasuk ustaz, apabila orang tanya, ustaz tak boleh jawab, ustaz katakan wallahu a'lam. Kasih ustaz masa sedikit ya. Oh ya, ustaz baru ingat. Ustaz pernah janji untuk menjawab atau memberi kepastian. Betulkah lalat itu sayapnya yang satu mengandung racun, yang satu lagi mengandung penawar? Yang Nabi pernah sebut, apabila minumanmu dimasuki lalat, rendamkan dia dan buangkan lalat. Dan air itu boleh diminum. Kalau maulah. Apa sebab? Salah satu sayapnya mengandung racun, tapi salah satu sayapnya lagi mengandung penawar. Maknanya dia dapat neutralize. Tidak jadi racun lagi. Minggu lalu Ustaz ragu-ragu. Pun Ustaz tak berani mengatakan itu sahih. Rupanya setelah Ustaz periksa, itu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Oh, kuat. Yes. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim tentang lalat itu punya sayap, yang satu racun, yang satu penawar. Jadi malaikat mengaku bahawa mereka tidak mampu untuk menjawab. Kemudian Allah Subhanahu wa taala suruh Adam pula. Qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardh wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah berfirman, "Hai Adam, beritahukanlah kepada mereka nama-nama benda itu." Maka setelah diberitahukannya kepada mereka nama-nama benda itu, Allah lalu berfirman, "Hei para malaikat, bukankah sudah aku katakan kepadamu bahawa sesungguhnya aku mengetahui rahasia langit dan bumi dan mengetahui apa yang kamu lahirkan dan apa yang kamu sembunyikan." Dalam ayat ini Allah ingin membuktikan kepada para malaikat tentang kelebihan Adam alaihissalam daripada mereka dan hikmah mengapa Allah menjadikan Adam dan anak-anak cucunya sebagai khalifahnya di atas muka bumi. Allah nak beritahu pada malaikat, Adam itu ada kelebihan yang tak ada pada mereka. Lalu Allah suruh Adam menyebut semua nama-nama. Setelah nama-nama tersebut disebut oleh Adam, lalu Allah berfirman kepada para malaikat, "Bukankah aku sudah katakan kepadamu?" Nah ini, dan seterusnya. Di sini ada satu pengajaran yang tersirat. Kemuliaan Adam ini dan anak cucunya manusia adalah karena ilmu. Adam mulia karena ada ilmu yang diajar oleh Allah kepadanya. Yang malaikat tak punya ilmu tentang nama-nama tersebut. Memiliki ilmu ni sangat mustahak. Ustaz buat sedikit perumpamaan dalam ilmu fiqh. Bila seseorang berburu sambil bawa anjing berburu,
bila dia tembak burung ke atau apa-apa binatang ke dengan menyebut bismillah, lalu anjingnya pun pergi di belukar atau di rawa-rawa, di paya-paya yang sulit pemburu tersebut masuk, tapi anjing boleh masuk, lalu dibawanya kepada tuannya burung tersebut dalam keadaan mati. Dalam ilmu fiqh, burung tersebut atau binatang yang ditembak atau yang dipanah itu, walaupun dah mati, tak sempat disembelih, halal hukumnya dimakan. Yang penting ketika menembak atau memanah, baca bismillah, dah cukup. Kalau masih hidup, boleh disembelih. Tapi bila ternyata mati, boleh dimakan. Dalam ilmu fiqh. Cuma timbul pertanyaan. Ada tak syarat-syaratnya Pak Ustaz? Binatang yang mati dibawa oleh anjing itu boleh dimakan walaupun tak sempat disembelih. Ada. Anjing tersebut mesti anjing yang terlatih. Anjing yang ada ilmu. Di antara ciri-cirinya bila disuruh pergi, dia pergi. Kencang macam mana pun, dia ingin mendapatkan burung tersebut. Bila tuannya kata stop, berhenti, dia akan berhenti. Balik kamu, dia akan balik menuju tuannya. Itu syaratnya. Anjing tersebut yang apalah gigitannya itu dibawa kepada tuannya ternyata mati, boleh dimakan. Bukan anjing yang bodoh. Bila nampak saja burung itu terjatuh, dia pun pergi tanpa disuruh. Disuruh berhenti, dia terus pergi, haram dimakan. Lihat, Ustaz hanya tidak beritahu. Anjing pun ada bezanya dengan anjing pintar, dengan anjing bodoh. Apalagi manusia. Apalagi manusia. Sampai Allah SWT berfirman, bertanya dalam surat Ar-Ra'd, hal yastawil ladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Faedah pertanyaan di situ ada dua. Pertama, al-istifham lil inkar. Lil inkar maknanya untuk menafikan. Tak sama antara orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Yang kedua, faedah pertanyaan itu litaubih. Taubih maknanya untuk menghina, untuk mencela orang yang tak suka mencari ilmu. Allahu Akbar. Quran penuh dengan ilmu-ilmu semacam ini. Secara tersirat. Diambil pengajaran oleh ulama tafsir. Kita pula baca saja. Terjemahan harfiah pun tidak. Apalagi terjemah maknawiyah. Allahu Akbar. Banyak sungguh ilmu yang kita boleh ambil daripada ayat-ayat Quran. Okey, kita teruskan. Apa kata Allah pada ayat berikutnya? Ayat yang terakhir. Ini lagi-lagi pengajarannya sangat banyak. Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka sujudlah mereka kecuali iblis. Ia enggan dan takabur
dan adalah dia termasuk golongan orang-orang yang kafir. Allah Subhanahu wa taala menyuruh para malaikat agar sujud kepada Adam. Tanda hormat, ikram wa ta'zim. Hormat, ikram, ta'zim, mengagungkan, menyanjung. Akan kelebihan Adam bukan sujud ibadat sebagaimana dakwaan segelintir manusia. Karena sujud ibadat atau ubudiyah hanya kepada Allah yang Maha Esa, tak boleh sujud ibadat kepada selain Allah, syirik hukumnya. Para malaikat segera melaksanakan perintah Allah, sedangkan iblis enggan sujud, tak mau sujud kepada Adam disebabkan kesombongannya. Aba, enggan, wastakbara, takabbur. Apa pengajaran yang dapat kita ambil? Pertama, Ustaz hendak ingatkan balik. Iblis yang berada di langit itu bukan malaikat. Tapi ketika penghuni langit disuruh sujud pada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Iblis tak mau sujud. Bukan bermakna iblis itu malaikat. Tadi Ustaz dah sebut. Penghuni bumi sebelum Adam diturunkan sudah ada, yaitu dari kalangan jin yang suka membuat kerosakan. Jadi pertanyaan malaikat kepada Allah bukan berdasarkan dia tahu perkara future, tapi berdasarkan pengalaman. Karena mereka, para malaikat, pernah disuruh oleh Allah agar serang bumi, bunuh mana jin-jin yang durhaka, dan ketuanya dibawa ke langit, dipenjara. Ketika penghuni langit disuruh sujud, semuanya sujud kecuali iblis. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Bukankah sujud itu ibadat, Pak Ustaz? Mengapa Allah Subhanahu wa taala suruh malaikat sujud pada Adam, sedangkan sujud itu adalah milik Allah, sujud adalah ibadat? Tunggu dulu. Di sini perlunya kita belajar ilmu tafsir. Sujud ada dua jenis. Sujud ikram wa ta'zim, sujud penghormatan. Ada namanya sujudul ibadah, sujud ibadat. Jadi jenis perintah sujud kepada Adam ni, kepada malaikat, adalah jenis yang pertama, yakni sujud hormat. Sujud kemuliaan. Bukan sujud ibadat. Itu sebabnya beberapa tahun yang lalu muncul di salah satu kota di Indonesia grup yang mendapat pendidikan dari barat. Ini golongan liberal ini. Sampai mengatakan iblislah makhluk yang paling murni tauhidnya. Iblislah jenis makhluk Allah yang paling murni tauhidnya. Sebab hanya dia saja tidak mau sujud kepada selain Allah. Sebab Adam itu bukan Allah. Dia enggan untuk menunjukkan tauhidnya tinggi. Lagi-lagi golongan ini tak faham bahwa sujud dalam istilah Al-Quran ada dua jenis. Sujud ibadat dan sujud ihtiram. Ikram boleh, takrim boleh, ta'zim boleh, tashrif juga boleh. Sujud penghormatan, bukan sujud ibadat. Allah Subhanahu wa taala yang sangat murka bila berbuat syirik. Takkan pula Allah suruh malaikat berbuat syirik.
Selesai satu masalah. Iblis enggan. Iblis adalah dari kalangan jin, bukan dari kalangan malaikat. Ini kita jelaskan di sini. Untuk mengakhiri, iblis adalah dari golongan jin, bukan dari golongan malaikat. Sebagaimana dakwaan setengah manusia. Di antara dalil-dalilnya ialah seperti berikut. Ustaz bawa 3 dalil di sini. Bahawa iblis itu bukan malaikat. Pertama, dalam ayat di atas Allah menyebut bahawa motif keengganan iblis adalah takabur. Sedangkan pendorong takabur adalah nafsu. Bagaimana mungkin malaikat bersifat sombong sedangkan mereka tidak dibekali oleh Allah dengan nafsu? Semua kita tahu malaikat ada 3 peringkat. Yang paling bawah namanya binatang. Golongan ini diberi oleh Allah nafsu saja tanpa akal. Nafsu. Itu sebabnya apabila dia makan sesuka hati milik tuannya ke milik tetangganya, dia tak kisah sebab akal tak ada, tak function. Golongan yang teratas pula malaikat. Diberi oleh Allah akal saja tanpa nafsu. Itu sebabnya malaikat senantiasa taat pada Allah. Sebagaimana firman Allah pada ayat 6 surat At-Tahrim. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma tu'marun. Malaikat senantiasa taat pada Allah dan akan melakukan apa saja yang Allah suruh. Itu sifat malaikat. Ayat 6 surat At-Tahrim. Iblis enggan. Keengganannya ini disebabkan atau didorong oleh takabur, aba wastakbara. Dalam Al-Quran, keengganan ada 2 jenis. Ada namanya enggan tawadhu, enggan rendah diri. Ada namanya enggan takabur, enggan sombong. Apa contoh Pak Ustaz? Enggan tawadhu. Ayat 71 atau 72 dari surat Al-Ahzab. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal. Kami telah beri arahan, tawarkan kepada langit, bumi dan gunung ganang amanah ini, yaitu agama. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Lalu ketiga-tiga makhluk besar itu langit, bumi dan gunung ganang enggan untuk memikulnya amanah. Karena mereka takut, bimbang tidak dapat melaksanakannya. Enggan langit, bumi, gunung ganang menerima amanah ini, enggan tawadhu namanya. Tapi beza dengan keengganan iblis sujud kepada Adam. Aba, dia enggan. Wastakbara, dia takabur. Seperti umpamanya seorang office boy baru bekerja, datang dari kampung, disuruh oleh bosnya di Kuala Lumpur, antar ya surat ini di Petaling Jaya. Baru kerja 3 hari, tak familiar lagi kawasan. Tuan-tuan, boleh tak suruh kawan saya yang lain dulu? Saya tak begitu faham lagi jalan-jalan di Petaling Jaya. Ini namanya enggan tawadhu.
bukan enggan takabur, tapi yang sudah bekerja 5 tahun, biasa kawasan Petaling Jaya. Tuan, takkan saya, tak ada orang lain yang tak disuruh ke? Nah, itu enggan takabur. Allahu Akbar. Dalam bahasa Arab ini, Al-Quran penuh dengan rahasia-rahasia tersirat. Itu sebabnya kata salafus salih, al-ilmu ma qala Allah. Ilmu yang sebenar-benarnya ialah apa yang Allah firmankan. Cuma kita kena kaji, kena cari. Okey. Bukti yang kedua bahwa iblis itu adalah jin, bukan malaikat. Ini dia. Ketika Allah bertanya kepada iblis, "Mengapa engkau enggan sujud kepada Adam?" Iblis menjawab, "Aku lebih baik daripadanya. Engkau telah mencipta aku daripada api, nar, sedangkan dia pula engkau cipta dari tanah. Bukankah asal kejadian malaikat daripada nur? Sedangkan asal usul kejadian jin adalah pada nar." Allah cerita perkara ini dalam Al-Quran. Ketika iblis enggan sujud pada Adam, apa kata Allah? "Ma mana'aka an tasjud idza amartuk?" Mengapa engkau enggan sujud ketika aku suruh? Iblis menjawab, "Ana khairum minhu." Aku kan lebih baik daripada dia, Adam. "Khalaqtani min nar." Kau cipta aku daripada nar. Nar itu api. "Wa khalaqtahu min tin." Kau cipta dia daripada tanah. Kalau iblis itu daripada malaikat, sepatutnya dia jawab, "Khalaqtani min nur." Nur itu asal usul malaikat. Tapi dia tetap sebut min nar. Dah dua dah. Yang ketiga, Allah menjelaskan dalam Al-Quran bahwa iblis itu adalah daripada kalangan jin. Ini lagi clear. Ayat 50 dari surat Al-Kahfi. "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbi." Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, "Sujudlah kamu kepada Adam," maka sujudlah mereka kecuali iblis. Dia, yakni iblis, adalah dari golongan jin, maka ia mendurhakai perintah Allah. Allah yang cipta iblis, Allah yang sebut dia cipta daripada jin. Kita pula pandai-pandai. Oh tidak, iblis itu berasal dari malaikat. Oh, awak lebih tahu daripada yang Maha Pencipta. Lihat tu. Ini yang dimaksudkan ulama akidah. Khuz aqidataka minal Quran. Ambil akidahmu daripada Al-Quran. Bukan reka-reka, bukan agak-agak. Ayat-ayat di atas menegaskan bahwa iblis adalah berasal daripada jin. Yes. Cukuplah dengan 3 dalil tadi. Confirm iblis itu adalah jin. Demikianlah keterangan daripada Allah yang menciptanya. Oleh sebab itu, sesiapa yang mendakwa kononnya iblis itu berasal dari malaikat, nyata-nyata bercanggah dengan keterangan Al-Quran. Dan semua keyakinan yang bertentangan dengan Al-Quran adalah keyakinan yang menyimpang dan menyeleweng. Wal'iyadzubillah min dzalik. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadirin dan hadirat, lebih kurang setengah jam lagi atau 1 jam lagi Ustaz akan kirim satu jawapan terhadap pertanyaan. Pak Ustaz, bila kita sudah lanjut usia, apabila kita dah pension, perlu tak kita berusaha lagi mencari duit? Apakah setelah pension kita mesti beribadat saja? Pulang alik masjid, baca Quran? Ustaz jawab dengan panjang lebar. Pandangan itu salah. Matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat padanya. Ibadat terbagi 2. Ada ibadat am, ada ibadat khas. Kita mengharapkan ganjaran apabila kita dah mati.
Rasul pula sebut bila kamu mati, semuanya terputus kecuali 3, sedekah jariah. Macam mana hendak sedekah kalau duit tak punya? Macam mana hendak hidup? Macam mana hendak beribadat pada Allah kalau kita miskin, tak punya apa-apa? Yang kedua, ilmu yang dapat diambil manfaat. Kita ada ilmu, tapi kita bakhil, lokek untuk share kepada saudara mara dan kawan-kawan. Padahal bila share, kita akan dapat sekian ratus, sekian ribu orang yang ikut dengan apa yang kita share. Kita layak mendapat pahala. Dan yang ketiga, waladun salihun yad'ulah, anak yang saleh yang mendoakannya. Itu sebabnya didik anak cucu agar menjadi anak cucu yang saleh dan salihah. Semuanya itu buat kerja, bukan hanya salat puasa, enggak. Kerja, termasuk kalau masih mampu, lain halnya tidak mampu. Kalau masih ada mampu, masih ada kepercayaan dari orang-orang tertentu dan tidak mengganggu pula ibadat khas kita, teruskan. Sebab semakin banyak kita sedekahkan, infakkan untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan rumah tahfiz, untuk wakaf, semakin banyak ganjaran yang kita akan dapat. Tapi macam mana kita hendak lakukan itu bila duit tidak ada? Sekali lagi ya, nasihat Ustaz ini kepada orang yang masih mampu. Kalau pencen umur 55 masih kuat lagi. Lain halnya kalau dah umur 80, 90. Wallahu a'lam. Silakan baca. Bermanfaat insya-Allah. Dan jangan lupa share kepada grup masing-masing. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak ilmu yang kami dapati di celah-celah 5 ayat yang ditafsirkan pada pagi ini dari surat Al-Baqarah. Ayat 30 hingga 34. Tentang betapa tingginya nilai orang yang punya ilmu. Tentang asal-usul iblis. Tentang penghuni pertama di bumi ini rupanya jin, bukan manusia. Kami sungguh yakin ya Allah, sebab apa saja yang Engkau katakan dalam Al-Quran adalah benar belaka. Barangkali itu rahasianya. Hal itu Engkau sebut awal-awal Al-Quran. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan sedikit pun padanya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Ya Allah, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Jadikanlah kami termasuk ke dalam orang-orang yang bertakwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.